Beta rasa-rasa orang yang buat. Ini dadolek orang bilang. Orang Kupang bilang dadolek. Ini kitong menunjukkan tabiat kitong sebagai orang kotor. Yang taman-taman yang pemerintah bangun dong pi dong pancuri dia pu lampu lai. Taman Australia tu, Taman Australia tu kan lampu dulu banyak. Dong bilang, "Eh, be lupa selfie." Dengan masyarakat Kota Kupang. Baru tapi selfie ini baru liat, aduh, ko ini sampah dong, ini sapa yang buang bagini? Kitong di Kupang, kalo kitong ke Singapura, begitu sampe di Singapura, kitong taat kebersihan. Tapi di sini sonde bisa. Kenapa? Ketawa orang-orang. Yeh, kitong kembali lagi di parkiran, Parkir Oto Sonde Viral. Ya. Dan pada episode lalu kitong omong tentang mahasiswa, ya. Ya. Mahasiswa. Tentang mahasiswa. Tapi ini hari kitong omong tentang sesuatu yang terjadi beberapa akhir ini di Kota Kupang. Jadi ini hari kitong omong Kota Kupang. Ya, kitong omong Kota Kupang dolo. Kota Kupang. Teman-teman Kota Kupang mungkin bisa nonton dan bisa, kalo sepaham dengan kitong pung omong, silakan komen di bawah. Tapi begini, Bung Doni. Ya. Beta ni bangga jadi orang Kupang. Karena? Karena Kota Kupang semakin hari semakin perkembangan dalam pembangunan semakin baik. Betul. Bayangkan, tahun lalu Seroja. Tahun lalu Seroja. Tahun lalu Seroja, tapi dalam waktu sesingkat-singkatnya, kitong bisa pulih kembali. Betul. Sudah diperbaiki semua, e? Ya, inilah Kota Kupang. Betul. Beta bangga lai begini, bayangkan sampe taman-taman di Kota Kupang, ada dua taman yang kemarin Pak Presiden Jokowi turun tangan hanya untuk resmikan. Iya. Weh, itu buktinya bahwa Pak Jokowi cinta kepada Kota Kupang. Iya. Beliau datang sini, ini su ulang-ulang, Om. Ulang-ulang. Bahkan beliau sendiri pernah bilang ke Pak Gubernur, dia sangat saya sudah tidak bisa hitung lagi berapa kali dan sangat mencintai. Dan sangat mencintai. Bahkan beta Kota Kupang. Ada video Pak Jokowi pung patung di TTS kalo sonde salah. Oh iya. Pake baju dari, betul, apa tu? TTS apa TTU? Pokoknya sekitaran sana. TTS, ya? Yang kemarin pake baju adat tu. Itu membuktikan bahwa kecintaan orang Kupang atau orang NTT kepada Pak Presiden Jokowi. Kepada Pak Presiden. Meskipun sonde tiga periode, tapi beliau akan tetap Kupang sonde ada demo tiga periode. Ya, tapi beliau tetap menjadi kebanggaan. Betul. Nah, bicara tentang Kota Kupang yang sudah mulai mantap dengan taman-taman dan apa ya, pembangunan yang semakin hari semakin maju. Betul. Bahkan sekarang di Kota Kupang ini orang mau ke mana-mana sa Android sa. Betul. Langsung. Langsung. Tendes. Transportasi online datang. Si hijau datang. Tek. Si kuning datang. Si merah datang. Sama ke lampu merah sa. Merah, kuning, hijau. Tapi yang paling beta sesalkan, apa beta sesalkan ni. Kenapa ko Om sesalkan lagi? Video di depan kita. Dari mana coba? Bung Doni. Oh iya. Ini video ni beta membuat beta ke rasa-rasa orang yang buat. Ini dadolek orang bilang. Orang Kupang bilang dadolek. Ini kitong menunjukkan tabiat kitong sebagai orang kotor. Betul. Kotor sini ada, liat taman su bae. Dong minum itu kopi, son habis. Ini Pak Jokowi resmikan ni. Iya, ini taman yang Pak Jokowi resmikan. Dan kasian. Tabiat kitong ni, kitong ni manusia yang beradab, manusia yang, apa ya, punya sikap yang baik. Betul. Tapi liat, pacaran, nah ini be su feeling ni ada yang pacaran, minum, ini kan ada kopi atau minuman. Iya. Dua kas tinggal di situ, kacang, apa, kulit kacang buang-buang. Dong buang sesembarang, e. Bolom yang taman-taman yang pemerintah bangun dong pi dong pancuri dia pu lampu lai. Taman Australia tu, Taman Australia tu kan lampu dulu banyak. Oh iya, betul. Sekarang su gelap gulita. Dong pi pacaran di situ, dong pulang, dong pikir di kosan ada lampu, dong bawa. Atau dong sengaja kasi, anak kos, anak kos. Jangan-jangan, atau dong sengaja kasi mati itu lampu supaya kelihatan. Antara dua, dong curi lampu atau dong kasi putar, putar kasi longgar supaya lampu mati ko gelap-gelap. Nah. Supaya cari setan di situ. Supaya cari setan. Nah, beta sangat sesalkan begini, ini Kota Kupang yang mau bersih, padahal kita pung tema Kupang, KASH ya, Kupang aman, sehat, indah, harmonis. Kata indah. Indahnya tu, indahnya tu. Tapi ini ya beta sebutlah istilah Kupang satu, baingau dong, ya. Aduh, baingau dong. Beli, padahal beta feeling juga ada yang beli tu. Beli kopi mahal-mahal, kopi 5.000, 5.000, minum hanya setengah, buang setengah. Kira-kira dia buang 2.500. Ya to? Nah, mungkin harapan ya, kita harapan untuk pemerintah, kalo bisa cobalah kita buat kita punya aturan ke Singapura. Buang sampah denda. Denda. Pasti dong demo lai. Tapi Om, semua ini sebenarnya kembali pada ketong sendiri, pribadi orang e. Kalo katong su lihat tempat-tempat, katong tempat di Kota Kupang ni su mulai bagus, mari katong sama-sama jaga. Iya. Gitu to. Soalnya begini Om, susah juga. Misalnya Om jaga kebersihan. Misalnya beta lewat, beta asal buang sa. Sulit. Jadi katong harus sama-sama saling jaga ini tempat yang sudah dibuat bagus untuk keindahan Kota Kupang ini. Apalagi yang datang resmi kan Pak Jokowi. Untung waktu su pulang baru dong buang to. Tiba-tiba kalo waktu bilang, "Sabar, beta kembali lai dolo." Kembali baru dia lihat sampah begitu, karmana? Kan Pak Presiden biasa selfie, takutnya Bapak Presiden kan ko beta kembali, ko beta pi selfie di. Baptua bilang, "Eh, be lupa selfie." Dengan masyarakat Kota Kupang. Baptua pi selfie begini baru lihat, aduh, ko ini sampah dong, ini sapa yang buang begini? Nah, yang buang itu sebenarnya bukan orang-orang bodoh. Katong mau bilang bodoh juga jangan, Om. Kan katong juga sudah lebih pintar dari orang. Iya. Tapi kalo katong mau lebih bilang pintar, dong pung kelakuan, aduh. Jadi ya, kitong ni sudah di, ya, kitong mungkin hidup pada zaman, orang bilang zaman enak ko. Betul. Kalo zaman waktu ke raja, dulu-dulu raja, kerajaan dong tu. Baru taman-taman kota dikasi kotor model begitu. Oh, lusu abis. Dong su sate salalu. Sate. Nah, jadi, apa, harapan kitong bahwa Kota Kupang semakin hari semakin baik, tapi teman-teman tolong jaga kebersihan. Jaga kebersihan, begitu. Nah, kitong tau bahwa kadang-kadang kitong juga apa, dadole kamomos. Itu bahasa Kupang, ya? Iya. Dadole kotor. Betul. Buang sampah juga ya tidak teratur lah. Tetapi kalo bisa, jangan sampe tempat-tempat umum. Cukuplah lu buang yang sudah dibikin bagus. Ya. Jangan cukuplah lu buang sampah lu pung rumah sa. Betul. Ya. Nah, orang-orang yang model begini ini, semoga dong sadar. Sadar. Karena begini, Bung Doni, kita tau bahwa sampah ini tiap hari ini sangat banyak. Terlalu banyak. Terlalu banyak. Nah, kalo di ini kita omong karena ke Singapura, dong kelola sampah. Dong bisa buat sampah jadi pulang. Betul. Tapi, weh, kalo mau taro di sini setengah mati. Beta pung dosen bilang begini, kenapa e kitong di Kupang, kalo kitong ke Singapura, begitu sampe di Singapura kitong taat kebersihan. Tapi di sini sonde bisa. Kenapa? Kenapa itu, Om? Ya. Karena begini, Bung Doni. Di sana dong pung budaya, budaya mau bersih. Coba di Kota Kupang juga budaya seperti itu. Kesadaran bersih. Dan malu juga. Malu. Katong pi di sana baru buang sampah ni, orang Singapura lihat ni. Nah, ih, ini pasti dari Indonesia. Beta dengan teman satu. Ini beta bilang bahasa asing kita wajib pelajari ini. Kan di Singapura itu kan semua tempat ada CCTV-nya. Nah, kebiasaan kan orang kalo son tahan lai mau buang air kecil, dong lari pi di pagar bunga situ, ko dong lipa. Weh, di sana son bisa. Beta pung kawan waktu mau, beta bilang, "Duh, jangan coba-coba karena ini." Oh, om kan sempat mau begitu? Ah, mau begitu. Oi, jangan cari hal. Jadi kitong keliling. Polisi datang ambil lu tu. Ketemu pak polisi, pak polisi kan bahasa Inggris, ya, kitong omong dengan terbata-bata, kitong bahasa Inggris hanya bilang, "Kitong mau cari toilet di mana?" Baru dia kasi tunjuk. Untung gampang-gampang omong. Beta bilang, Om harusnya tanya dulu itu polisi, ada yang orang Kupang di sini sana? Begitu. Weh. Jadi mari kitong tu tunjukkan derajat kitong dengan sikap kitong. Betul. Kadang-kadang kitong mempermalukan diri, kitong pikir itu baik, tapi kitong mempermalukan kitong pung diri dengan buang sampah sembarangan, apalagi tempat yang sudah bagus, ya. Apalagi katong tempat-tempat itu tu sudah, nah, orang su banyak muat di media sosial. Dan beta liat, dong yang buat begitu merugikan itu teman-teman atau pedagang-pedagang yang jual minuman itu. Dong merugikan. Karena ujungnya itu orang, "Oh, son datang jual di sini, nah." Kasihan orang-orang. Pak Wali Kota Kupang ni, Pak Jeffrey Roy Coro ini sudah membuat itu tempat untuk dijadikan tempat usaha kecil menengah, orang-orang bajual di situ. Lalu lu yang su dapat enak, lu datang dan lu langsung minum abis, lu buang. Beta sangat kesal, jujur, dengan itu video tadi. Betul. Beta sangat kesal. Karena begini, Om, ini itu tempat-tempat itu, contohnya kayak di situ tuh, terus di katong pung Bundaran Tirosa, itu sudah terekspos di media sosial dan itu Instagram, di mana sa. Orang-orang di Jawa, di luar NTT itu sudah melihat bahwa Kupang itu sudah mulai bagus. Kalau di Jakarta ada Bundaran HI, di Kupang juga ada Bundaran Tirosa. Bundaran Tirosa. Kalau di Jakarta ada apa, Ancol. Ancol. Sini ada Kelapa Lima. Ada. Tapi Om, ini itu satunya sampah. Ais yang kedua tu, Om, beta liat itu tempat tu. Kapan hari tu ada muncul TikTok tu. Ada yang minum mabuk mangkali ko dong bakalai di situ. Om Frank yang kirim kasi beta kalo son salah di TikTok. Dong bakalai. Oh, sonde, sonde, sonde. Oh, bukan? Beta hanya yang sedih ini yang sampah kemarin. Di tempat yang sampah tu, Om. Malam Minggu, pokoknya malam. Dong bakalai. Dong bakalai sampe tutup itu setengah jalan di itu tampat tu. Apakah Pak Wali Kota harus buat di alun-alun tu ring tinju ka? Bapak cari ring tinju, bikin ring tinju sa. Supaya yang orang yang suka bakalai-bakalai sportif, sportif. Sama ke kemarin Vicky Prasetyo dan Azka. Azka. Ya. Begitu. Jadi beta rasa kasi dong son sampe tiga ronde. Cape na. 1 menit lama. Itu berapa? Satu ronde 3 menit ya? 1 menit, satu ronde ya 3 menit. Bayangkan, bakalai 3 menit itu cape. Cape. Cape, Bung Doni. Cape. Begitu. Dong paling satu ronde sa, satu setengah. Bagitu ma bagaya, bakalai. Ya. Bakalai di tempat umum lai, aduh. Kalo bakalai di ring pasti jadi viral. Jadi, buat teman-teman semua, kalo pemerintah, Pak Wali Kota, ya, Pak Gubernur, terutama Pak Presiden turun tangan, sudah turun untuk bikin baik-baik, resmikan katong pung tempat yang su jadi bagus ini, mari katong jaga sama-sama to. Sama-sama. Jangan katong bikin rusak lai. Setiap tahun katong supaya bisa kota ni orang lihat ini, "Woi, Kupang ni su tambah maju." Begitu. Semoga dengan maju kita pung pemikiran tidak semakin ketinggalan. Dan ada kebanggaan tersendiri. Oh, begitu. Jangan katong pi kasi rusak lai. Sama ke itu dulu, dong pasang ini cermin yang di tikungan. Oh, itu. Cermin cembung ko apa tu dia pung nama? Dong bisa ambil dia pung kaca ni orang. Ada yang fiti. Ada yang fiti. Bahkan lampu-lampu jalan di sekitar ini dong fiti. Iya. Yang paling kacau tu di universitas, di Undana, lampu-lampu di Undana yang pasang lampu jalan. Ha. Abis semua. Dong pi ambil, curi dia punya mesin aki. Aki. Untuk penerangan tu, dia pake aki kayaknya. Kitong bolom sampe di situ. Yang kitong Kota Kupang ni bolom susah. Bolom. Bolom orang pi minta-minta di jalan bolom ada. Jadi tolonglah, kalo lu bisa kerja sesuatu yang bermanfaat ya, lu buat sa. Kan untuk lu pung kepentingan dan juga kitong to. Jadi begitulah. Begitulah, beta harap Kota Kupang semakin hari masyarakatnya semakin cerdas, semakin buat yang terbaik ya, karena son kas keluar 1 sen pun kalo lu mau buat yang baik. Ya. Apalagi buat teman-teman semua yang su pernah pi luar negeri, pasti su bisa tau, oh, di sana punya kebersihan, itu kebersihan, ya. Perkembangan negaranya itu su maju. Jadi itu harus sebagai contoh bahwa kitong harus belajar. Memang sonde ada cara lain, Om. Katong masing-masing diri ini harus belajar untuk mendisiplinkan diri. Menyadarkan kesadaran diri supaya kita bisa lebih baik. Jangan buang sampah, jaga kebersihan. Kalau semua orang bisa buat begitu, Bung Doni. Iya. maka kitong son perlu menunjukkan bahwa kitong ni mampu, karena kitong su mampu. Iya, kemarin be pung saudara foto di situ, Om, di tempat yang tadi Om sampah tu. Dong post, dia posting di media sosial itu banyak yang tanya, "Wah, itu di mana?" Ya. Dia bilang, "Kupang, NTT." Wah, itu kan katong punya kebanggaan tersendiri. Ya toh? Begitu. Ya, jadi teman-teman, khususnya teman-teman di Kota Kupang, marilah jaga kebersihan, ya. Kalau kita jaga kebersihan sama yang kita ngejaga kita pung diri badan bersih. Betul. Tapi kalau kita suka kotor, maka dipastikan bahwa kita pung diri, kita memang suka yang kotor, ya. Betul. Jadi, kita tahu orang-orang Kupang ini semuanya orang yang hebat, orang yang orang hebat. Nah, hanya terkadang kitong perlu mewaspadai dan saling mengingatkan, ya. Jadi video ini juga khusus mengingatkan, ya, khusus mengingatkan. Saling mengingatkan kitong supaya kitong mari hidup sehat dan bersih. Betul. Ya. Dan juga, Om, katong baru-baru tu naik peringkat keempat kota toleransi. Oh, kota toleransi. Itu sudah bukti bahwa katong di Kupang ini su mulai, orangnya mulai, orang melihat, ya. Ya, sudah mulai bagus. Bahkan di Kota Kupang juga mengirim artis-artis ke ibu kota tu. Begitu. Betul. Jadi, marilah kita cintai kota ini. Kota Kupang. Saling mendukung warganya. Betul. Beta ingat itu beberapa waktu yang lalu di debat gubernur, sejahtera kotanya, makmur warganya. Warganya. Ya. Itu di gubernur mana? Son tau. Baik ya, terima kasih Bung Noni untuk siang hari ini kita sudah bahas Kota Kupang yang sangat luar biasa. Beta suka Kota Kupang. Betul. Dan ini video ni, Om, mungkin ada orang nonton, "Ah, biasa lah." Ya, tapi kalau lu ada di Kota Kupang, ya, lu akan lihat bahwa toleransi di Kota Kupang, son ada demo radikalisme, apalagi demo-demo kemarin sama ke demo BBM. Di sini BBM mau naik, orang yang penting isi dan jalan. Katong son ada mau pikir itu, katong mau pikir ni cari uang, cari hidup. Bikin apa demo untuk hal-hal yang sonde penting. Ya, jadi terima kasih Bung Doni. Oke. Terima kasih kawan-kawan yang sudah menonton. Ya. Parkiran, harapan kami Anda, ya, kalau suka share, kalau Anda mau potong juga taruh di TikTok, itu urusan Anda. Jangan lupa sertai link kami. Katong su ada TikTok ko belum? Ada, ada. Su ada? Parkiran. Su ada TikTok ya, Om, e? Oke. Tapi son terlalu rame. Nanti baru rame, nanti baru rame. Dan juga jangan lupa like, subscribe, komentar, ya, share, ya. Terima kasih teman-teman di seluruh Indonesia yang selalu DM kitong dan tanya-tanya. Uis, mantap. Kita akan selalu hadir untuk kawan-kawan, ya. Oke. Dan sampai jumpa di episode selanjutnya dalam acara Parkir Oto Sonde Viral. God bless.